Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahil fatahil alim alladzi arsyada man istafahu min ibadihi lit-ta'allumi wa ta'lim wa ja'ala 'ilma sababan najati wal fawzi bi zulfi 'inda al-malikil 'azim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu hadan ila siratal mustaqim wa ala alihi washabihi al-faizin min suhbatihi wa tiba'ihi bil khuludi fi daril baqa'i wan na'im. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi 'ulumihi wa bikum fid daraini amin. Faslun mubtilatut tayammumi salasatun. Faslun fi bayani ma yubtilut tayammum. Pasal selanjutnya adalah penjelasan tentang yang membatalkan tayamum. Sama kayak wudu, tayamum pun bisa juga batal. Nah, apa saja yang membuat tayamum itu batal? Ahaduha ma abtalal wudu, ay alladhi abtalal wudu au syai' abtalal wudu. Yang pertama adalah apa yang membatalkan wudu, membatalkan juga di tayamum. Apa yang membatalkan wudu batal juga di tayamum. Bakame batal, tayamum batal juga. Tekantot batal, tayamum batal juga. Apa itu? Itu yang pertama. Lalu yang kedua ar-riddatu. Nah, riddah ini ya murtad, batal, tayamumnya batal. Yang ketiga tawahumul ma'i in tayammama li faqdihi. Yang ketiga adalah, nah ini yang syarat maulah di wadah kita agak sulit bila faktor kadada banyu. Nah, kan sebab tayamum itu satu kadada banyu, yang kedua garing, bisa bertayamum. Nah, pembatal tayamum yang ketiga ini hanya berlaku bagi yang bertayamum karena kadada banyu. Bila nyeneng garing, syarat ketiga ini kada mempengaruhi. Tapi bagi yang kadada banyu, apa gerang? Tawahumul ma'i in tayammama li faqdihi. Inya mengira sebelah situ ada banyu, nah batal tayamumnya. Wa in zala sari'an wujubi talabi, walaupun banyunya lakas hilang sudah surut. Ka'an ra'a saraban wa huwa yara wasatanhar karnahuma au jama'ah jawaza annamahuma bila ha'ilin fi dzalika tawahum yahulu an istimalihi min sab'in aw atshin wa nahwima. Fa in kana sama ha'il wa alimahu qabla tawahum aw mahu lam yabtul tayammum. Nah, wa mahallu qauni tawahumil ma mubtilan tayammum idza tawahamahu fi haddil ghaus famadunahu ma sa'atil waqf biaya buqamahu zamanun law sa'a fihi ila dzalika la amkanahu tatahhur bihi wassalah fihi. Jadi mengira ada banyu. Nah, radiusnya tuh kayak apa? Di sini padahal idza tawahamahu fi haddil ghaus, radius kawah hujan. Kira-kira mun di komplek kita ini radius hujannya tuh bisa sampai ke pasar, Bang. Kira-kira tuh. Jadi bila tayamum karena kada ada banyu, belakang itu kayaknya ada banyu jar. Nah, tayamum itu batal. Kenapa jadi batal? Karena kan tayamum itu badal atau pengganti sementara wudu. Jadi bila banyunya ada, tayamum batal. Nah, bilanya di wadah kita yang kayak itu riskan bila kena hujan. Namun di Arab tuh yang ada hujan tuh dasar lawasnya setahunan bisa 2 kali hujan, 3 kali. Makanya bilanya kita melihatin adalah liputan atau video di Yaman Hadramaut. Yaman itu kan negara, provinsinya macam-macam. Yang terkenal udah kita provinsi itu Hadramaut, kotanya Tarim, banyak lagi kota yang lain. Nah, rumah itu masih ada yang pakai tanah liat.
Kenapa? Karena rumah tanah liat ini mau ulah dingin di cuaca panas sana tuh, nah pakai rumah tanah liat tuh dingin di dalamnya. Lawan yang kedua, ini berarti hujannya di situ jarang. Amun wadah kita baulah dari tanah liat aja, bisa seminggu, kadusa seminggu, 3 hari turun hujan, nah hancur rumahnya. Di BTN belum lunas pulang ya, kada bang. Itu diharap kata. Jadi beda situasi itu. Ya. Ya, dong loh. Ini syaratnya mam adalah. Jadi tayamum ini hanya berlaku untuk sekali sembahyang wajib. Sembahyang wajib. Adapun sembahyang sunat bebas aja. Jadi konsep tayamum inilah pengganti wudhu, pengganti sementara, ada pengganti belawasan. Nah, itu aja. Jadi apapun sebabnya, kayak apapun situasinya, tayamum ini hanya berlaku untuk satu kali sembahyang wajib. Walaupun kada tekantut, kada bakami, bila masuk azan isya, bahasa pulang tayamum. Nah itu. Karena ini posisinya pengganti. Itulah kenapa jadi bilanya ada banyu, seharusnya ada banyu ya, tayamumnya batal. Karena tayamum ini hanya pengganti sementara. Namun ibarat supir tuh ada istilah supir tembak. Nah, main bola tuh pemain cadangan. Namun pertandingan melawan Oman semalam nang buka-buka di lapangan kan. Nah main adanya. Nah itu tayamum ini pengganti. Walaupun ini pengganti, walaupun lah sebab tayamum ini dua aja, kada ada banyu lawan garing. Nah, ada lagi sebab lain, ya nang dirulun semalam, misalnya ada binatang buas, yakin kita di situ ada banyu, yakin ada banyu, tapi di part banyu itu ada binatang buas. Nah itu kawat tayamum. Faktornya karena kada ada banyu lah, ini karena faktor lain. Keselamatan. Nah, itu. Jadi bisa itu, bisa yang kayak itu. Artinya ibadah sembahyang ini kawa digawe taros sesuai situasi dan kondisi. Termasuk yang persurun kita pasti kada pernah menggawe ini. Lawan anak menggawinya gin. Situasinya kada kau dulu ulah sembahyang khauf. Sholatul khauf itu kan secara arti takut, tapi itu diterjemahkan biasanya sembahyang dalam situasi perang. Jadi waktu perang itu tetap wajib sembahyang. Caranya kayak apa? Ya kayak sholatul khauf. Amunnya konteks wah inilah sholatul khauf ini terpakailah, ya terpakai juga bang. Cuma bilanya perangnya perang rudal, kau aja bang sembahyang kayak, karena itu yang perang darat, perang jarak pendek, jarak dekat. Nah itu ada namanya sembahyang khauf. Jadi seberatan situasi itu ada dibahas ulama dah. Sembahyangnya ini kayak apa misalnya begana di wilayah yang siang lawan malamnya kada stabil. Jadi ada kayak di daerah kutub utara, kutub selatan, yang siangnya itu berhari-hari, Kalau nyenang negara-negara Eropa, Jepang itu, Arab, musim panas, siangnya telawas daripada musim dingin. Nah itu banyak negara kayak itu. Yang kayak di Mesir, bila tak karena musim panas, itu siangnya lawas. Ya bisa jadi sembahyang apa ngarannya nih, maghribnya tuh bisa sampai jam 8, awas lah itu. Antara tuntung taraweh lawan sahur waktunya pendek. Jadi sapalih itu bubuhannya malam itu kada guring. Jadi bilanya bulan puasa musim panas malam tuh kada guring. Supaya apa? Kada terlewat sahur. Kayak itu nah, karena nih siangnya lawas. Kayak apa jar bilanya yang negara siangnya berhari-hari,
Nah, ujar ulama itu menempati negara terdekat yang stabil. Yang ada yang siangnya malamnya tuh 2 jam ya. Malamnya 2 jam, 2 jam ya. Atau sebaliknya ada juga yang siangnya 2 jam ya. Besahur, lapar sedikit, nah buka dah. Ada. Hah? Di Merak Kutub Utara tuh ada daerah mana ya, Islandia kan daerah di situ nah. Yang daerahnya kan kita nih tropis di tengah garis khatulistiwa, benaik sedikit yang naik sedikit itu kayak bebuhan Cina, Korea, Jepang. Ya, bukan Siberia tuh ke atas Rusia. Nah, itu daerah-daerah dingin dah itu. Daerah dingin teparak ke kutub utara itu. Kalau yang ke selatannya itu kan ada benua lagi. Australia, Selandia Baru kosong tuh. Langsung ke Antartika. Jarang sih manusia. Nah, kalau yang kutub utara tuh banyak tuh manusia. Yang memang daerahnya kayak itu tuh. Yang bisa dingin belawasan gitu. Itu ada cara-caranya. Nah, ini bilangnya tayamum. Pakai wadah kita tuh paling banyak ya gesen garing. Itu paling banyak amun yang ada di banyunya ini walaupun lawas kada hujan nah, banyu kita ada aja. Banyu ada aja. Faslon, habis dah tentang tayamum. Alladzi yathuru minan najasat salasun. Faslun fi bayanil istihalati wal mutatahhir wal mutahhiri al muhil. Nah, jadi dalam fikih ini ada situasi dan kondisi yang asalnya najis bisa berubah jadi suci. Asalnya najis bisa berubah jadi suci. Ada nggak itu? Kalau nasi kita makan, lalu buang air besar, itu kan suci, jadi najis karena sudah parut. Nah, ada benda-benda yang asalnya najis lalu jadi suci. Apa gerang itu? Yang pertama, al-khamru idza takhallalat bi nafsiha. Nah, khamar ini kan di Arab dahulu itu. Anggur lawan kurma, perhan anggur lawan kurma di apa bahasanya fermentasi kah? Nah, simpan. Nah, akhirnya jadi khamar, minuman keras lah itu. Tapi bilanya tuh kelawasan khamarnya tadi dia bisa berubah, diterjemah tuh rancak jadi coka bang. Tapi kayaknya lain coka yang kita ada. Pokoknya asalnya khamar karena proses kimiawi nya berubah bisa jadi coka kan. Itu kan najis, berubah dah. Nah, itu yang semalam bilanya pian ingat dulu waktu membahas vaksin AstraZeneca. Nah, itu khilaf kan. Kalau yang Sinovac jelas halalnya. Cuma semalam kenapa jadi kita kada pakai Sinovac betarusan. Satu, kemampuan Sinovacnya tuh kayak kada tapi kuat. Lalu yang kedua, kayaknya stoknya kan tapi banyak juga. Lalu kan mendatangkan pulang rasanya vaksin AstraZeneca. Nah, di Google buka aja khilaf MUI Pusat lawan MUI Jawa Timur tentang status AstraZeneca. Jadi kayak ini, memang ujung-ujungnya sama-sama membolehkan pakai vaksin itu AstraZeneca juga rasanya kan sama-sama membolehkan. Tapi cara menyimpulkannya tuh beda. Kalau di MUI Pusat, ini dibolehkan karena darurat. Bilanya, jadi darurat itu rumusnya lah, bilanya ada vaksin hanyar yang halal, wajib meninggalkan AstraZeneca dan mengganti pakai vaksin yang hanyar halal tadi. Wajib kayak itu. Dulu zaman Presiden SBY pernah tuh
anu vaksin haji haram pakai tahun pertama darurat nih. Sakanya pas tahun kedua ada dapat yang halal, MUI mengeluarkan pulang fatwa vaksin dulu haram, yang ini yang wajib dipakai. Nah AstraZeneca tadi MUI pusat memadahi darurat boleh dipakai, darurat sementara aja, bilangnya ada yang halal ganti. Tapi bilanya di MUI Timur singkat ulun tuh kayak ini, jadi artinya tuh ada enzim babi atau apa tuh, karena sudah ada proses kimiawinya, sudah diproses di lab macam-macam, itunya tuh barang yang haramnya tuh berubah bendanya, kada nyamannya kayak ada enzim babi bang lah. Coba kada itu lagi itu sudah berubah. Nah itu sama kayak hukum yang ini, proses kimiawi. Ini amun yang kuliah jurusan kimia paham tuh yang berubah nih, bisa berubah nih. Nah ada ngaran zat-zatnya tuh yang bisa berubah. Itu sama tuh yang khamar idza takhallalat binafsiha. Amun teh cacak bang jar, teh cacak tuh biar kayak apa aja tetap najis. Amun karing bang, nah yang membedakan antara basah lawan karing, entah teh kucing basah atau karing, membedakan adalah cara membasuh. Itu benar ya. Lain berubah jadi suci kada mungkin. Tahi kada mungkin berubah jadi suci. Bapak kayak apa? Kan misalnya, nah ada tahi cacak basah, amun basah tuh kan diketek, nah sini masih ada basahnya, berarti tetap najis. Di sini ada tahi cacak gugur basah, diketek, ya ada bekas basahnya, najisnya masih ada. Tapi bilanya karing, ini karing ini langsung diambil, kada perlu dibersihkan sisanya, nya kada bekas juga, kayak itu bersihinnya, kada ngalih. Itu nang ada, tapi nya kada berubah jadi suci, kada mungkin. Itu yang pertama. Lalu yang kedua, wajildul maitati idza dubir. Jildul maitati ini adalah kulit hewan apabila disamak. Nah kulit hewan ini semua hewan dalam mazhab Syafi'i, semua hewan kecuali anjing lawan babi. Nah itu orang awak. Wa makana najisan fi halil hayati kajildil kalbi wal khinzir fala yufidu dabaq syai'an. Adapun hewan yang apa ngarannya nih, hidupnya itu najis, maka kada kawa disamak kulitnya. Nah lah, kucing itu bila hidup kada najis. Tikus bila hidup kada najis. Bokuman bang, cuma ada najis. Kucing itu kada najis. Ayam jelas kada najis. Tapi bilanya kucing ini mati, teranjah sepeda listrik, matinya, maka jadi bangkai, lalu najis kucing tuh. Kenapanya najis? Karenanya mati. Ayam itu waktu hidup kada najis. Nah, statusnya bisa berubah dengan sebab matinya kayak apa. Bila ayam itu matinya disembelih normal, maka jelas kada najis, boleh dimakan, halal. Tapi bilanya ayamnya mati lamas, terbuat dalam sumur, diangkat karena sudah mati, nah ayam itu padahal halal, tapi karena matinya kada bujur, kada disembelih, lalu jadi bangkai, najis. Itu adalah ular tuh najis lah, ular kada najis. Memang ular itu dalam hadis disuruh dibunuh, tapi nya kada najis. Tak ular ada di awak kita, najis lah, ya kada najis. Ular kada najis. Kalau nya anjing, nah anjing itu babi sama. Ini dalam mazhab Syafi'i lah. Dalam mazhab Syafi'i, memang di mazhab lain ada yang memadahkan anjing itu kada najis, dasar ada.
Tapi mazhab Syafi'i jelas anjing babi najis. Anjing dan babi walaupun inya hidup najis. Walaupun dia hidup najis. Beda lawan ular, harimau. Itu bilanya hidup ada najis. Ini beda lah. Cuma ini beda lagi. Walaupun anjing itu hidupnya najis, tapi anjing itu kada boleh dibunuh kecuali anjing gila. Jadi anjing itu bilanya anjing liar biasa itu pendapat ulamanya jangan dibunuh. Najis lahnya dalam mazhab Syafi'i najis. Amun anjing pemburu, anjing yang terlatih bolehlah dibunuh, ada boleh juga. Tapi najis lahnya, najis. Ular najis lah, kada disuruh dibunuh lah, iya, karena berbahaya. Kalau jengking najis lah, kada. Bolehlah dibunuh, jadi disuruh dibunuh itu, karena berbahaya. Nah, kalau babi ini dasar suruh dibunuh. Mati. Nah, itu. Kalau anjing gila, nah ini dasar disuruh dibunuh karena bahaya. Rabies. Wama soro hayawanan. Ini apa ya? Ulat yang lahir ya kayak ini nah. Misalnya jambo Allah. Ada ulatnya itu ada najis. Aduh, atau makan dia. Amun hakun dia mau makan ada apa-apa, Bang. Maksudnya ada najis. Nang ulat. Pokoknya yang makanan yang keluar ulatnya, maksudnya ulatnya tuh muncul memang dari makanan itu. Nah, lain datang dari luar, lain benda asing. Ya tadi jambo misalnya, jambunya ulatnya itu kan ada najis sejujurnya. Amun makan ada najis lah itu. Ada apa-apa? Amun hakon mau makan mang. Gilianan ya kadosa. Cuman ini kan masalah halal ataupun kada itu. Kelinci halal dimakan, halal. Mau ada tahan jar, ya kada usah. Kuda halal lah, halal. Tapi kalau usah ada tahan jar, ya kada usah. Termasuk dop itu. Jadi bilanya mengetik di Google dop, bilanya Bahari menerjemahkan itu biawak, lain biawak sejujurnya itu kadal gurun. Ketik ya DHAB dop keluar tuh kadal gurun. Inya memang hidup di gurun, makan apa ya? Kayak sayur-sayur kayak. Pokoknya dop kulitnya tuh bersisik. Nah, itu yang dahulu pernah Khalid bin Walid makan. Jadi mungkin sahabat nih pas bersinggah di manakah itu. Khalid nih makan dopnya tadi, makan. Kenapa Nabi bin kada mau makan? Ya Nabi kada terbiasa. Nah, cuma ini dalil tentang boleh makan kadal gurun tadi. Namun wadah kita lain mang. Ini asal kadal gurun, bilanya tahan memakan makan mang. Udah kayak cacak tenang. Lihat ya di Google dop. Jadi diketik latinnya lah DHAB. Dop, nah tuh kelihatan tuh. Itu halalnya jelas. Mulai zaman Nabi waktu Khalid bin Walid mau makan itu, Nabi kada menagur. Cuma jar Nabi aku kada mau makan. Nah, jadi beda antara ini boleh dimakan, tapi kita kada tahan harus dipaksa. Jadi kada disuruh memakan itu ada. Tupai halal dimakan, kadada menyuruh kita harus makan tupai kada. Kelinci halal dimakan, kadada yang kita disuruh. Paling kada dalam hidup sekali barang makan sate kelinci jar. Ada lain itu. Ini tentang boleh. Tentang boleh itu. Lalu yang berikutnya faslon an-najasatu salatun. Najis itu terbagi 3, mughalladzah, mukhaffafah dan mutawassitah. Insyaallah di pertemuan berikutnya. Subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Al-Fatihah.